Nyob zoo na, nyob zoo tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus. Zoo siab hnub no rov qab los ntsib sawv daws dua na, los update kuv ib pab qaib rau peb sawv daws saib na. Hnub no yog vas thib 29 lub 1 hlis 2026 na. Cov qaib hauv no ces tib co qaib xwab tag nrho na, qaib nab ib nab ob na. Ib txhia puav leej qua tas na, puav leej qua txawm coob lawm na. Tshuav tus puav thiaj tsis tau qua, muab coj los kaw ua ke no ces cov loj zog cov khav zog nws xub qua xub khav ces nws xub khoo na yom, ces cov ntawd muaj ib txhia ces tsis kav qua na. Tab sis puav leej zoo zoo nkauj na, tsoom phooj ywg leej twg nyiam los noog tau na, cov no yeej faib tag nrho li na, nyiam tus twg ces kheev com maim duab xa tuaj na, nyiam tus twg ces kheev com maim duab xa tuaj na. Mam li xa rau nej na. Cov qaib no ces nyiam raug ces faib tag nrho na. Coob kawg nkaus li na, tsis muaj chaw kaw lawm ces muab ntes coj los kaw tib tawb hauv no. Tus ntawm no na, tus no zoo nraug kawg na, tus liab rawv ntxuav ib los sib rawv no na, nyob ntawm tus nqaj no. Tus no tus tib plhaws los no, tus no zoo nraug na, tus no qaib pos ib xwb os. Ho tus xam xam no yog qaib pos ib thiab na, tus xam xam me nyob qhov no, qaib pos ib, leej twg nyiam noog tau na. Tib co zoo zoo nraug xwb, puav leej yog qaib xwab tag nrho xwb. Tus liab no mas zoo nraug na, tus liab thiab tus xam xam me tom no, thiab muaj ib tug xam loj zog thiab. Ho tus liab twb ntev ntev no los yeej zoo nraug kawg li na, tus liab no. Tus daj zog loj zog kuv hais nej ntawm tus no mas qua lub suab laus zog, ho tus liab no mas qua soob zog tab qua tsuag kawg, ho tus xam no kuj qua zoo kawg li thiab tiam sis mas coob coob ces yus yeej kaw tsis tau lub suab li. Nej nyiam tus twg ces kheev com tuaj.